Haimena je tingchu ma i, a zi Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum de lei. Lo riaksena kechum kum changna ze ngkai kena, keriekeu sum mai ge Indian Republic Day kahengibe Nagaland ge, Nagaland gu CM Neiphiu Rio ne flag hoisting tew gai de lei. Zai chi flag hoisting tewbe ge Nagaland gu CM Neiphiu Rio ne flag chak kai ze, flag ze chak keu lak ti ze, zai chak kai kedaibe ge chak nsia ni ze, flag ze tutu rangrang ze bam di de lei. Zai flag ze teikeu dai lu ze, keichu dai lu ze, chak kai kedai de lei. State kat tew lu ze aigum ze flag nsang du teleu mi mak ze Republic Day kahengibe mi ngambe sam de lei. Zai chi Republic Day Nagaland Kohima ge kahengibe ge Nagaland gu CM Neiphiu Rio ne damai ge Konyakme hangkereu medaime je kapchat nibe gu Armed Force Special Rifle ze pa ne centreme dage peichang gai de lei, zai aipaube tâ ze wangchang sing gu lei ze pa ne Republic Day mai ge sa de lei. Report chai sui ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne samsabe leine sami kesang de lei, kagene pa samsa ze bambe luge chipaîme peu pa hangge siakeu ze, bu guard pechu reipeu chipaî pa hangge siakeu ze ngaikeube kechangbe ziemmena ramme pechu pi ra kama lei, kagene pa deikang ngaikeu chang gai gene ziemmena ramme pechu dei ra hangge wang lei ze sa lei, zai airunne mak ze CM Nagaland gu Chief Minister â chi chipaî-mpeu ngaikeu chang dibe ria changbe zu pa report pei ze zai sam ramme sa ze bambe ziegene aize du pelui i makbe kat de lei. News channel ramme ne sa ze pa ze ngauka leuse du pa sam sa kam gai neibe ziegene chipaî-mpeu ngaikeu chang dibe ria changbe pa samsabe sa kam makbe ziegene pa sa sau ma ze sa bam lei. Aize du disappointed mâ i makbe de lei ze sa lei. Zai Nagaland ge rangkâng hegatewme, chuatewme pelane ntobibi ze bam luigum ze ATM ramme ge wang ze rangkâng nangnui gu lupat lak dezaine ATM kedadau ze pei se lau ze sa lei. Zai Nagaland ge hangseruk gu ATM hega ni de lei. Aigum ze ATM ge rangkâng lupat lakbe gene ziemmena ne nga gai me lei, i ne pie gai men lei ze pei gai beibe gene ATM exchange, ATM hiak lu ze penui ne PIN number chî lu ze ATM mâ kedabe ne penui gu rangkâng lupat ze hegatew kam ni de lei ze hangserukme gu â chuna ATM Nagaland ge missing, penui gu ATM makbe tei ze lamui lei ze sa lei. Zai ATM board ze pebâm sangne ge i ba nsang ma lei, bam pebâm kechâm kechâmbe ge ATM board ramme siabe du bam lei, chipau ziegene ningnui nam ramme, zai ningnui kinam ramme ze ATM ge rangkâng lupat ra hangge pei gai se lau. Mâ hegatewme ramme ATM kanzuabe tei lu wang lu ze ATM ge sapko ko lei ze sa lei. Zai ATM ge sapko ze rangkâng lupat lakbe ngau dezaine penui ne wang lu ze i ne pie gai me lei ze penui ne pie gai lu ze PIN number chî lu ze ATM ze hiak ni de lei. Kane anui hiakbe chî ma lei, kane mi ki lam tat chang ze pie gai dege me gu ATM ge mi zi chamchei la leube gene mi chî ze, o, aia a gu ATM mak zaube anui chî gu lei. Chipau ziegene ATM ge rangkâng lupatbe leine ge anui mâ nting ra de lei, me gu ATM card ka meram du pei gai me ra lei. Chipau ziegene Nagaland ge ATM ge rangkâng lube ge mina hangkat kat runne ATM lung gu ra lei ze report chai sui ze rangai kedai de lei ze, aize anui chî ra kanangbe benai nting ra kanangbe de lei. Aipau sam leine chuna ngkingkeu ze bambe ze i ne create tewbe ma lei, kagene Aloto Naga TV ne sabe sam ramme lei. Zai Arunachal Union Law Minister Kiren Rijiju ne sa ze, damai pe zi Miran Taron kacheupeu ze Chiname ne tuipat nibe peu ze Republic Day mai ge Chiname gu PLA ze mpau gai ze, isangne ze mpat kai dai ra hangge mpau gai de lei. Zai pebâm mpatbe rabe bam ze China PLA mbau ne rang gai de lei. Report chai sui ze China gene Miran Taron kacheupeu du ze mpatpat ku de lei ze release tewpat ku de lei ze sa lei. Zai Bihar ge Republic Day mai ge gari tiebe ziemmena ram ze pungbe mi ram ne kai nsia kam ni zai tingchukâng ram ne to nsia kam ni de lei. Zai chi tewka nsia mbau ze railway job gu exam kai rame bau lei ze sa lei. Zai penui hemi kai zai tingchu ne to ka nsiabe ndeu ze â penui gu exam kai rabe ting ze government ne aipaube Republic Day gu ne peting tew nti nibe ziegene penui ra ta ze hemi ne to zai tingchukâng ram ne paî ka nsia de lei ze sa lei. Zaine MP Madhya Pradesh ge National Highway Bridge kang kaha kang gene bomb kena tuidau de lei ze policeme ne sa lei. Zai police bau ze kaha kang ge bomb la leibe chî lube luge kelo lo ne tat ze penui ne bomb refuse tew ze bomb tew nsau ni de lei. Zai chige leusi MP Madhya Pradesh gu CM Yogi Adityanath hangge raw gaibe sam du bam lei. Chipaube leusi za kialia mak ta de lei. Report chai sui ze chi bomb kena ze kaha kechâm châmbe kangge laleu lei. Zai kelo ne policeme ramme chi bomb kai ’mbau du ze tui ra hangge investigation tew ze peu ze lamui lei ze sa lei. Namai gu marasam nâlangbe tew ze Indiaram gu COVID-19 ’nzemai 24 hours lungge case hangdai kime je pa kedai mei kacheube update rang gai kedai de lei. ’Nzenai Indiaram ge kunta kak 24 lungge COVID-19 case kechibe pa kedaibe 2,85,914me je tuipat kai kedai de lei. Zai Indiaram ge chuna pelane tew ze case active bambe 2,23,808me lamui lei. Zai pelane tew ze i dai dime ’nzenai 24 hours lungge ne 2,99,873me i dai di de lei. Zai COVID-19 herarikene ’nra ze chai dibe ’nzemai 24 hours lungge 665me chai di de lei. Zai pelane tew ze Indiaram ge COVID-19 herarikene chai dibe 4,91,127me chai di de lei. Zai pelane Indiaram ge COVID-19 herarit ’nra tau gai dime pelane tingtie gu chaka mai dege crore 4,85,166me lamui lei. Namai gu Zeme News ma ’nsa peibe aigene loi gai de lei. Ningnui ne pie gai ’ngking gai beibe ziegene haimena je tokeu de lei. Kangge ze aipau channel share lai zai subscribe tew gai lau. Haimena je kelum de lei.